Puilawa anu dunam khlainai rokno belakhen hambai pharo borok jotono hamui chai tongbai thang borokni kuno dukhu dosha ta phaiteng tei borokni bwsak bwtui nukung hukung hamui chai tongbai thang boro ano dunam khlaina bagui ang borokno hambai bwkhabani hambai pharo kuno joli mani kwrui hingkhe ang borokno agini kutuk khamu khe borok tam saka modu kharjak buni rangchai kharjak laibuma tv sal brum no buni bihik bwsak kharlaimani kwbangmani tisao abo rok khlainai teibo dunam khlaikha mafia Rajesh Tripurani yagra yaksi himnai rok modu debborma o baihai rok khlainai ano dunam khlaikha hingkhe ang borokno reply rwnani thangya ano nai tongnai rok bulta bositong hingkhe ang kok ma saklai borokno ang 1% phano joli jobo joliya nabo nasilaiya karon borok ni bwkhao hamya ani bagui uansuk tongmani ano swklwkna muchungmani obo haino ang uansago kuno proman sarano ano hamya salaikha ang takbo nugyakho borok proman rwini ani video swnammani modu kharjak 1 number borok khar sabano kharmani nuk sabano rifrik ang khasa kharjak hingkhe ano rifriknai bo tongnai belai na hingkhe sabkhe nukha ano kharmani obo kaisa proshno ang kharya kuno jaga kharjak kwrui ano rifriknai kwrui ang khabo kharya hingkhe moduni mungo case khlaijak bo thana o case khlaijak ano phunukdi ta thana o thangnai himdi bo boni thangnai ani case phunukmani jephru hingkha khai bo tamo rwna gosihkha moduni mungo case rwjak pho boro abo Agartala purbo thana o pho hingkhe ang arani thangnai nungbai bo buko tamo ano tamo romya ang aro thangnai ta haida case khlaijak hingkhe arani thana ni police rok ano ring khambolai hingkhe FIR copy bani mungoi tongkhamu sabkhe case rwkhaba ano tamni magui case rwnai hingkhe ano case khlaijak hinui sanai rok bo boni ang thanglaihnai tei kaisa rang chajak modu rang chai kharo sabni rang chai kharkha rang chajaknaile tamo basai sai ang modu no ang rang ani bini yago ang marwkha modu ani thani rang naisakha rang chajaknai si sana klaibolai bachawai na modu ani thani rang chai kharkha modu ano rang phirogui thwng modu ano rang chao sigir sogro khlai ang do camera phano rang chama kwrui sigir sogro khlai bo chama kwrui dukadari khlai bo chama kwrui nwng ano mada ma yapharkha sabo ang bai rang chajakha ani yago mada ma yapharkha ang no rang da sankha rang ni bepar tei lenden nungbai ang sa salaikha saboni rang chai kharkha ang takphano saimaiyago hingkhe borok kharjak bo phunukmaiya case khlaijak bo phunukmaiya samno rang tei kaisa Rajesh Tripura mafia bai link tongo hinui ano samani tei ase boni samungo do ang kwrui belai bo je samung khlaima jaga ang bai bo samung khata khlaiba ang bo bai link tongnani kok sama bai do borok bai kok sama bai do link wngui thangya belai chwng do nok ni ongkhorka hingkhe tamo jesa borok phano omo hai line o tongnaikhe do besirbag jesa phano jaga thani kok ma sanai jesa borok phano wngthing normal borok phano wngthing public phano wngthing nok ni nongkhor thangkhe swkal kwrwng bai phano ma sanai montro kwrwng bai phano ma sanai bihiya juta je hamya sitara dunia kaham bo tongnai hamya bo tongnai dunia o nwng jesai phano malaikhe kok do ma sanai kok sama bai do hamya wngui thangya Rajesh Tripura ni yaksa yagra yaksi himo modu bai mongol bini yagra yaksi himnai rok bo boni security tongo boni bo samung khlai tongo chini chwng samung khlai tongo malaikhe hai phai tonglaio kok salaio obo do hingkhe bini samungo do bo bai baksa do chwng samung khlaiya boni hambai group ni bo samung khlai tongo bini channel ni bo samung khlai tongo boni bisingo tei tamo samung tong bo khlai tongo bo bai baksa do chwng thangui khlaiya belai na malaikhe do kok ma sanai borok hisabe hingkhe bo bai kok sama se wasini bo bai jukto tongo hingkhe bo bai kok sanai do chwng simiya bini kwbangma kok samung tongo bihik ni photo rwdi bini security tongo boni staff tongo borok bo bai kok sabai bini jati gosti tongo bini buma bufa tongo hingkhe bini o hambai group ni kwbangma dol tongna bo bai kok sanai do kwbangma tong belai borok ni photo rwdi kok sakhe do hamya wngui thangma borok municho swkal bai kok saka hingkhe swkal kwrwng thangna montro kwrwng bai kok saka montro kwrwng thangna obo haiya
borokno dusrina sekang kisalo wansongna nango kebni thani 10 taka 20 taka naisama kwrwi sasuk hunjagui tong hingka khe jodi no bo jiana hamya sanai rok borano 100 rwi masarma tongkha mai phati sarok masarma tongkha tamo khlai khemo ang 100 se maya hingke tei kaisa modu deborma laibuma tv salbrum brum no boi kharlaimani birlaimani abo hai video rok no swnamo kok piro hamya kok piro hingka khe o laibuma tv no channel no karwi tei onno channel buni bihik bwsak khalmani rwdar ani bagui tamo boi hamya salai hini angbo nai tongo khanai tongo borok tamo sani bagui sabo borok bo borok comment hamya khlai abo borok bo ang nai tongo ani bagui boi tamo wansao bo nai tongo ang teibo hamya salaigrai swtong tarpore ekbar bai khe ang reply riri sini hinui ang asuk leri tongo hingke da phorun sai rwkamu ani channel no karwi bo kwbangma channel no boi kharlaimani birlaimani kwmamani abo hai video rwjagui tongo ang nugui tongo proman tongo o channel simi o bai samung khlaiya chungno ringhokhe chung ma thango ani bihi kwmai thanga kisa phaikhe di rotok thani choba phaikhe di nong channel tei sarok kangkhe boibo nukano bono romoi tunui rwphai hinui sarok kangkhe chungbo ma thango naila mo mano ta saklaikhe kebni bwsa kwmai thangmani kebni bihi kwmai thangmani abo hai rok thanga khe loglogin manjakbai bele tunui bo rwphaijago robo romjago samungbo jata hingke phunukjagui tongkha hingke boro tong kwrwi kwthai da kwthang bo saimano phunukjagui tongkha sai mangla kham phunugui saimanta da kwthang da kwthai da boro tong boro cha abo hai rok saimano hingke abo to samung kahamche ani wansukma moti soi gothanani sakangkhe no boi bo romnani ta soi gothanani se saya kwmai thango hingka khe bahai khe boi saimanai bana kharmano kharno ma sanai birmani birini ma sanai moji nung tisa tong moji tisa tong kharnai kharwui tongo birnai birini tongo moji tisa tong tisa tong nung tisa khe bo nukha tisa khe bo nukli asukse kintu gothana khe choloi tongo kharlai birlai khe wngoi tongo tabuk tisa kangkhe chwng aste aste cham tisa laikha khe chwng aste aste oborok no komeri no tongni mano nog ni khari thanai naila mung kwrwi khari thangmani manjakha belai Bangalore team bai tunui rwphaijakha nale yango tongo chwng chamaijak hinui khari thanglaimani chamai hinui khari thanglaimani manjakha nale tunui rwphaijakha nale amaikhe kharnai kwbangma tongo yang bwsa yakari khari thangnai Hyderabad thangnai manjakha nale tunui rwphaijakha nale jejak phang khari thani tabuk manjago hingke oborok tisama bagui no samung chai tongo na oborok no chwng khel khaiya tabuk khari thanai rok kirijago baksa khari thanga borokso khari thanglainai kisalo bazar hujar o chwng khonaka para thangkhe para bo manjago para datin manjago Kolkata thanga Kolkata o manjago Hyderabad thanga borokso thanai be Dubai thanai Dubai bo manjago Dubai khe chini borok kwrwi hinui tongbo tongo manjaknai tei aro bo thanga khe rajani ha kwpla kwrwi hinui hima hichi joto jaga no chini borok tongo tabuk aboni bagui joto jaga no thansa chini Hyderabad team hinui thanchani khajak Bangalore team hinui khajak borok bo thangkhe nung tangui asui bisui swngui tunui rwphaio romjago gete khoroksa ani bihik bwsano ang nukya hinui chirikhok thanai bobo tam borjani Bangalore da thang hinui borjani phirokma phaikena bwle na hingke amo hai buini bihik bwsano thepatani rutuk thani chuba thani omorok chaya dangma klai chaya hingka khe tabata ringhodi abo chana chaya tisamani chaboni chaya hingka khe tabata aro tukdi jespan kwmai tonglaitung kunu channel pan tar dita haida chasa chaya hingka khe ang simi to rwya wngya bwle jotono rwo hingke khajak taktai buksang ani teibo o jaga o samani bul rok tongkha khe norok nakarjadi ani bagui norok tamo uansuk norok bo kisa swngyang thung khe tini bayek chungla sinai jotono hambai।